Singx Nzung 822 wuov pin sou. Singx Nzung 55 zaang. Daux gaux tov Tin-Hungh mietc win-wangv. Nzaangc-faix jiu bun dorh nzung nyei mienh longc patv nyei jaa-sic. Ndaawitv zoqc nyei Mikv^kin Nzung. Tin-Hungh aah! Tov baeng m'normh muangx yie daux gaux nyei waac, maiv dungx bingx maiv muangx yie tov nyei waac. Naaiv se Ndaawitv ndau wuov daux gaux nyei waac oc. Mbuo yaac haih hnangv nor daux gaux duqv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo buangh hnangv nor, mbuo hnangv nor daux gaux oc. Da'nyeic yiemc, tov muangx yie yaac dau yie oc. Yie hnyouv faanv lunc nzengc. Da'faam yiemc, weic haiz win-wangv nyei qiex, yaac weic zorqv orqv mienh zeix yie, weic zuqc ninh mbuo zorqv zeqc naanc jaa bun yie. Ninh mbuo qiex jiez nzorng yie. Da'feix yiemc, yie nyei hnyouv gu'nyuoz za'gengh mun haic, zuqc daic nyei jauv haeqv yie gamh nziex gau. Da'hmz yiemc, yie gengh gamh nziex sin zinx, nyanc nyanc nyei gamh nziex gau, siangx cuotv hanc namx nyei. Da'luoqc yiemc, yie gorngv feix duqv yie maaih ndaatv hnangv baeqc gupv nor, yie ziouc ndaix mingh lorz dorngx hitv. Da'cietv yiemc, yie oix youh jienv mingh go nyei dorngx, mingh yiem wuov deic-bung-huaang. Da'betv yiemc, yie oix gaanv jienv lorz dorngx bingx biaux ndutv domh nziaaux-jieqv caux hmuangx mbiungc, caux mbiungc. Da'juov yiemc, O Ziouv aah! Tov bun ninh mbuo nyei za'eix waaic, aengx bun ninh mbuo nyei waac lunc nzengc, weic zuqc yie baamh mienh ziangh yiem zingh gu'nyuoz maaih qangx maanc, maaih qangx maanc zoux doqc nyei mienh. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz yiem zingh laatc. Gu'nguaaic youh jienv mingh huing gormx. Yiem zingh gu'nyuoz maaih baamz zuiz nyei sic caux waaic sic buangv nzengc. Yiem zingh gu'nyuoz maaih zoux waaic nyei jauv, hei zaangc maaih hoic mienh, pienx mienh nyei sic buangv nzengc. Se maiv zeiz win-wangv jatv yie hnangv naaic, yie diev duqv nyei, yaac maiv zeiz nzorng yie nyei mienh ceng-hlo cuoqv yie hnangv naaic, yie haih bingx ninh. baac se meih dongh caux yie wuov horngh mienh, se caux yie zoux doic mienh zuoqc haic nyei loz-gaeng doic. Zinh ndaangc yie mbuo laanh caux laanh gorngv waac zuoqc haic. Yie mbuo caux mienh camv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yangh jiex mingh jiex daaih. Ninh mbuo jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc tov bun ninh mbuo zuqc mietc, bun ninh mbuo liemh nangh nyei zuqc njiec mingh yiem yiemh gen, weic zuqc ninh mbuo nyei biauv gu'nyuoz caux ninh mbuo nyei hnyouv orqv haic. Mv baac yie jouc Tin-Hungh, Ziouv zungv oix njoux yie. Maiv gunv lungh ndorm, lungh muonz fai lungh aanx, yie njunh jienv gorngv yie kouv nyei jauv, ninh zungv muangx haiz yie nyei qiex. Ninh njoux yie nyei maengc leih ndutv caux yie mborqv jaax nyei mienh, bun yie duqv baengh orn, weic zuqc caux yie mborqv jaax wuov deix camv haic. Tin-Hungh dongh yiem loz-hnoi zueiz jienv weic gunv wuov dauh. Oix baeng m'normh muangx yie aengx zatv ninh mbuo njiec, weic zuqc ninh mbuo maiv kangv goiv hnyouv yienc eix, yaac maiv gamh nziex Tin-Hungh. Selaa. Caux yie zoux doic nyei mienh sung ninh nyei buoz mborqv ninh nyei loz-gaeng doic, yaac hnamv, yaac baamz ninh laengz nyei ngaengc waac. Ninh nyei nzuih gauh mbiaangc jiex ngongh nyorx hmei, mv baac hnyouv gu'nyuoz mborqv jienv jaax yiem. Ninh nyei waac gauh maux jiex hniev, mv baac hnangv baeng cuotv daaih nyei nzuqc ndaauv nor. Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv, ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Mv baac Tin-Hungh aah! Meih oix zorqv orqv mienh zoi njiec taux yiemh gen. Daix mienh nyei mienh caux maaic mienh nyei mienh zungv maiv ziangh taux ndaamv-seix. Mv baac yie ganh aeqv, yie oix kaux meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.